Живите долго-долго. Вам здоровья. Как я же живите. Сейчас можно ведь жить. Можно.